veure com no s'acaba. Los Muc estan llestos per publicar pròximament un EP amb tres dels seus últims senzills en català. Es tracta d'una traducció del castellà, llengua amb la que habitualment escriu el compositor, cantant i líder de la banda, Juan Carlos Sánchez. Para nosotros fue un reto, porque nosotros cantábamos en castellano y para nosotros, yo siempre tenía como reto, porque soy catalán, y como reto tenía componer una canción en catalán, ¿no? Y lo hicimos en Bonita Melodía como primer single y tuvo buen resultado. A la gente aquí le gustó mucho y a partir de ahí lo hicimos con Rota, que también sacamos el single en catalán, y ahora con Creo que sin ti, que también hemos sacado el single en catalán. Aquest EP és una iniciativa de Flow Records per moure la música de Los Muca arreu de Catalunya. Sánchez reconeix que li ha resultat complicat fer la reconversió idiomàtica. En Creo que sin ti eche mano de Kiko, que está aquí con nosotros, y estuvimos ahí traduciendo y dándole forma a la canción. Porque a mí me cuesta un poco, porque yo vocabulario catalán pues tengo menos. Actualment, Los Muca, com la gran majoria de grups de música de Catalunya, estan aturats, amb concerts anul·lats aquest estiu i a l'espera que la situació millori per desconfinar del tot la cultura. Bueno, la alternativa es empezar de cero otra vez. Supongo que la gente empieza a coger un poco de confianza sin perder la prudencia y que los grandes, digamos, los ayuntamientos, la Generalitat, el Estado, quien sea, apoye la cultura y le dé un empujón y piensen que nosotros no somos portadores del virus a todos los sitios donde vamos, ¿no? El problema de todo esto es que, claro, si tampoco entra líquido, pues esto vale mucho dinero y muchas bandas no sé si vamos a poder aguantar. Mai deixaré d'estimar-te, que això sense tu no m'ensurto, tot és com un cas.